Franco kulo pasai. Naemaisho Franco. Neitoleki yiok orpasai oomonoki peekitum aatoki oleng. Ashe oleng orgafanai lang Mheshimiwa Ole Kenta wenkere nirikito. Maape taa dukuya aomon. Pelo Olaitoriani Enkai naishu tenkarna Magalani e Yesu le Nasareti. Enkai enashe tenaidama. Ashe tenkaraki ilarikok lang liyaka yiok te Meru erikito Ole Kenta tenebo o kulikae oboitare tenebo Francis Olaitoriani Ole Rotiken. Kitejo ashe olchore loltau lai. Temayiana ninche. Naa inchoo eseriani, naa inchoo empiris, naa inchoo emom, nchoo mishu emeyio enye, nchoo metarasai tenkarna kitok e Yesu. Yau emayianata, yau enkishulata ele osho tenkarna Olaitoriani. Torripo Enkai ai, tang'adie ormeita, tang'adie batisho, tenepuo toloing'ang'e, tenepuo toongarrin, torripo Enkai naishu toolasakupok, toormang'ati, tenepiri ingumot amu epiki irresheta dukuya, niidia amu ira Enkai. Kemayianata ena dama tenirorie ele osho Olaitoriani, nchoo ninche eseriani ino. Atejo ashe olchore lai tenkarna e Yesu Kristo nitoishu ntarasi kitoomono iyiook. Kaji taa Moses ole Nkai epei natejo ashe oleng karibuni. Kayieu naomon intae amu keeta orgavanai araka. Neeku tinikikincho ntae orara, ipalikiki ake mheshimiwa amu keloito neeta kulie tumoritin. Kayieu najoki ntae, ore amu emuto, nanu eyiolo nanu agira aing'oru olorika le Tena murua oo Nkareta. Naa kayieu najoki mheshimiwa karibu sana emurua ino ena naa ekiyier iyie oleng. Ekioshoki iyie 90%. Ekioshoki iyie 90% inkurai oo Nkareta. Naa ore imbaa natii ena murua tene ena dispensary mheshimiwa tenilotu ilepakinye iyie metaa clinic metaa health center. Neeku kajo ashe oleng enchoo Ole Kenta kura ninche Raila Amolo Odinga. Ninche Ole Kuyiani kura MCA. Neeku ntae irpayiani entapal maisho Ole Rotiken peisho Jongo. Ashe oleng. Omatoboro laata endorop paatum aishoo Ole Kurokor nekincho orgavanai. Kajo taa orgavanai lang ogira ajing'u tenkai Ole Kenta irparakuo pookin loonkareta entasipa pookin kaitiken peele Ole Rotiken netumikari entoki najo nkiro endorop enchom entipikaki ina kura e bunge paajing olorika loltasat ore enkolong naidipa ataasaki intae nalo dukuya nalo ajo inji nalo ajo inji tininyorrinyorro iyiook eleti pookin enchom ake entipik ina olong tedekenya nepika kura iltaoi nalo ajoki intae naamanya Nkareta naamanya Mao entayiolo ajo meretokini lai atii nkishu nayiolo nche mayian intae kira tenebo nainosa kura sotua naisho kura pookin kaisarasaki aisho naajo peekitum aishoo oltasat. Aya, kaisho loiro miwanorropa ntokitin naajo ntae, neeku kaisho loiro peitamanuni nempikaki naa ina kura enkolong e Jumanne. Kajo ashe oleng. Osho lelo naa aa gavana lang Ole Kenta etejo sintai Kenta! Kenta! Baba! Mutama! Ajoki ntae amu arara kapirorei. Ayieu najoki ntae olosho loo Nkareta ashu olosho le maa enyoitatu tena rishata meekure ninye aa kura kiomonu. Kayieu najoki ntae tenaa ketii entoki nimbaba nisul ninye kulo tung'anak loo Nkareta oonyikita Mao Forest natang'orutua kulo arikok neerita oshiake ntae loomunamuka enyoitatu amu ninye oidim atang'oro ntae. Kayieu najoki ntae olosho lai, enyoita matooshoki kulo lewa kura. Nimintoki kiata wasiwasi enkukuo, naa ekintoki ake ntolana. Harambee! Harambee! Kaji olosho lele naing'ua idialo enkop. Nikitumita nkopal pookin kitejo Lekenta. Ijo kendaa? Atejo kitumita kitejo Lekenta. Ijo kendaa? Kitumita kitejo Raila. Ijo kendaa? Ore olomoni liare, kaata enkirorokino oltasat senatai Oyiat Wangmara oji ole Konjala. Etejo eraraki nkarata, itang'amutua? Etejo aibung'ita Lekenta tidia kata agira ayaki nkalifuni 70,000. Itang'amutua? Etejo enchama sinanu tenakop. Iwotowoto? Matejo Konjala. Ashe oleng. Harambee! Kanga! Kanga! Kanga gavana! Kanga gavana! Mheshimiwa Kenda, ore iltung'anak loonkareta Kenda ake etejo nkareta mukenda Kenda ore neiba kitejo ore metabaiki arikok ore pee eim Lekenta nikidumu irkifagioni atua oota nakaliti. Kenda wapi? Kenda wapi? Iyiok kulo oirraga ilarin 10 masina tenkaraki ake mikiata olaitasheiki Irmaasai. Enkaji e maata elulung'ata nemewori. Kenda wapi? Kenda tosha! Kenda tosha! Eworieki iyiok oroosirkon. Ata taa Joho, Joho, kulo oji Joho. Aisisi Enkai. Eetae oshi entoki naji olampu. Netejoki apa Mpui Markeek atua ena toki. Ilomon le musho kulo. Nemeyieu ena kiguana endala. Tushuko elukunya pooki ng'ae ira enkitok o ira olee. Tadamu ilarin 10 ootulusoitie enaikununo osina liimayie ira olosho. Ore entoki nalo aidetermine naa Jumanne. Tenintokoti nipuopuo aatum aagelu olaitashekinok oorrip inkishu inyi toonkutot pooki. Kayieu nanu naa kajoki intae ore duo naaji meeta tipat ena naa kejo ilang'eni the end justifies the mean. Nchere ore entoki nikidamunyieki naa eninko tenindip esiai. Teniman enkiwanja isiet neitu ilo aya orgosoi naa itiu ake anaa pesho. Ore entoki naata tipat tena limana oo larin pooki likitamanaitie olapaitin likitubukokito nikintayu inkishu ang nikipuo tenkaraki esipata ena osho king'orito, ore enaata tipat naa Jumanne tenipuku alotu ang'or iltung'anak litegelua liata iyie osiligi taisere. Nayieu naikilikuan intae ajoki amaa amu kisujita iyiook kira nkesin ele tasat Ole Kenta, amaa naaji tenaa keyiolo kulikae tung'anak emeloni Ole Kenta ashu meyiolo? Eng'ae dii erikito eme ntae? Nayieu naikilikuan intae ajoki eng'ae dii orgavanai linyi? King'ae orgavanai? Amanya nanu dialo enkapai nanu orbungei ogira ajing'u le Narok West naa nanu MCA le Mara nitu enya nena kishu enkijape nitu enya irmang'ati naa keyieu enaalo netum enkaina narishu Enkai. Neeku ore amu etumuta ninche olosho le Narok West aabol ele kirrikor nibung'ita ele tasat imbung'ubung'u ntae entodolu sinye too nkaik. Franco! Franco! Kenda! Ang'as ajo enedukuya, ematejo pookin Kenda! Kenda! Naomon Olekenta ajoki ekinyor iyie oleng. Kaomon ajoki itii iyiook iltauja. Naa ore nkareta nikitumuta apa aajo Kenda. Naa idol tarehe kumi nikintoki aajo kitii tenebo oyie. Ng'ole amu ore pee kinotito enkare pee mekure apa kiata olameyu naa iyie otang'oroko iyiook ena tim. Neeku kitii tenebo oyie. Ore iltung'anak pookin ebaiki inkera kutitik mpaka intomonok orpayiani kijoto Kenda. Kenda! Kenda! Etejo baba! Baba! Ashe oleng. Entarang'asa aarikokino. Entasare Irmaasai. Ore ena aji edukuya nang'as ajoki intae enashe tenkata amu apa orbungei linyi ilarin 10 naa ntae likinchoo kura najoki intae ashe oleng. Eewuo enkata naitoki ailep aaku orgavanai lenkare Narok naa Irmaasai laatudumutua lenkop muj. Itonyorrayie sintae? Entoki najo Kenda. Ore eng'or Ore olgavana, ore oltung'ani oki rais le Kenya naa oltasat oji Raila Omolo Odinga naa ninche oimu. Entejo baba! Baba! Ore taa najoki ntae olosho le Papua Kokoyo naa ore enkata nikitii taata ore nkatitin nikitii naa nikinkomboa ate aitayu ate tosina otipika yiok ele tung'ani ilarin 10. Nikitejo meekure kiyieu kulikae arin 10, meekure ninye kiyieu olapa obo oironyi nkera ang, nironyi intomonok ang, nironyi ele osho le maa. Kitejo meekure kiyieu. Kitejo ore ntokitin ang muj meekure kincho kulikae oreren. Ore dii entim e maa apa nikitaarutua mejing likae tung'ani. Entejo mejing? Entejo mejing? Naa kajoki ilapa moruak ooshomo aaya Mau nemeeta enebaikinore eyautu ina title deed amu etaa nkardasini mme netoki. Mme netoki. Tenedung'i nkarata ashu tenedung'i ai tim e Mau nememorua obo oya, Irmaasai muj ooya. Kake ore ena nayieu niyieu niponunu apik ilowuarak atua nkishu enkang. Amu ore dii iltung'anak ookita iyiook shida naa enkang ole Ntutu. Eme ninche? Eng'ae apa Eng'ae apa otipika Mang'ati Mau? Eng'ae otomitie Eng'ae otomitikio intomonok ang isipata enye? Neeku kayieu najoki intae meeta enelo ole Ntutu, nemeeta enelo Ruto, nemeeta enelo oltung'ani oji Ole Tunai. Amaa dii Ole Tunai? Kayieu taata nadol inkaik oonkera ashu oonkang'itie naigero Ole Tunai inkera enye apik irkasin. Ketii? Ketii? Kayieu Ruto openy neme enkop enye enaang. Amu kibayie neeku Ormang'ati oiger ayau te Bomet neyau te kulie wuejitin amitiki inkera ang irkasin lenye. Nikitejo meekure aikata igil iyiook osina. Eme nejia eme nejia kitejo? Migil iyiook inyoo? Neeku kayieu ake najoki ore entoki nanyor iyiook naa pee kiaku olosho obo. Kitejo apa meekure kiata iloshon, nimikiata irkilan, nimikiata irkorik. Kitaa kitaa olosho le maa. Ekitoning'ote tine? Kitoning'ote tine? Ore irkasin loonkera ang naa iloonkera ang. Kitejo ore iloshi tung'anak ooshomoki aapik enkima aapik imilankoni enkipai meekure kiyieu. Natejo ore adake paajing amu etaa nkolong'i ong'uan ake paaku orgavanai. Gavana. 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 Kayieu najoki intae ore ntarikini 10 amu ina olong tierikore kayieu ake najoki lelo tung'anak otii milankoni enkipai empung'o amu meninyi ina kop naa ketii inkera Ore lootijing'a irkasi lang amu meekure apa eirori enkutuk ang, meekure apa orng'ejep lang otii enkare narok kayieu ake najoki ina olong ashuko orng'ejep meitokini aikata airo likae ng'ejep leme ole maa. Amu ore oshi taata meekure ejing intomonok ang inewueji intasati meekure ejing likae tung'ani etaa paa inakop ene kulikae tung'anak. Iyiolo olopeny ajo etarak inkiitin ang aoru iltauja, aar toontioli tenkaraki eshomo ajo inyiala iyiook nemekure kiyieu neyai intokitin ang. Iyieu neitokini aang'or intae toontioli amu kiyieu. Loolo ntae, tenimuoyu oltung'ani nikiyai ewueji neji Tenuak ashu akiyai ewueji naji enaiposha. Kaji apa eima iropiyiani oo sipitalini enkare narok? Inosa emurua naji Nanyametua. Naji Olopolai. Naa kelopi. Kelopi nyoo? Nena mali nainosa muj. Etaa tenelo entomononi alo aisho tenkare narok, penyo neshukunye ang. Eme nejia etiu? Neeku kayieu najoki intae meekure kiyieu ina kinyiala. Natejo ore enewueji keponunui aapik sipitali sidai. Amaa kore dii apa iropiyiani oo nkariak e county? Amaa nkariak inotito? Inotito? Kayieu najoki intae itumutumu nena pookin. Amaa nkera inyi ketumito bursary e county anaa enoshi ake orbungei etumito? Kaji oshi eimita ina county? Naa kayieu najoki entipik MCA erikore olo ang'or intae nelo nelo loidap intae. Enchoo oltung'ani osujita ilkakisan ashu otii empati olkakisan entayiolo ajo ore ilo tung'ani naa ormang'ati ntae linyi. Keibaa ntae? Naa kayieu najoki ntae entipik aishorikore aitalamaa aapuo aisho irkulikae oreren. Amaa dii ole Ntutu ketala apa olayioni aisho entito ormaasai naisho olote lenye naita olote lenye? Kaji ikuna? Nelaki ntae olumba nitorrono enkarna e Kitiamilei neyiolo apa intokitin oisasa iltasati. Iyie Kitiamilei? Iyie Kitiamilei? Ekai ake najoki ole Ntutu toriki doi Kitiamilei meeu airorie kulo maasai nelotu ajoki kainyoo itaa sidai. Neeku kayieu najoki ntae entoosh taa kura. Naa ntupukutu pookin. Ore oltung'ani oshal kajoki ake lelo likiyieu orkulikae entautu iltung'anak metoosho kura. Amu ore ena kura enatushukoki iyiook inkilani ashu enamutaka iyiook pii. Ntae tipika erikore metaa kulo mang'ati oloitoorita iyiook mayiolo ajo kaji itii inkiitin inyi. Neeku kayieu najoki intae ematang'or ate. Entosh kura, nioshoki kura, aoshoki entoki naji Azimio. Itoning'o entoki naji Azimio? Ore lemigero kigeri amu meekure kiyieu nigeri iltung'anak tenkop ang, meekure ake, meekure apa kipik nkiteji nkang'itie, mikipik intawuo nemikipik irbong'aiko, etaa kulikae mang'ati opikita nkuapi enye emboita enye ekinokoyie oleng naitokitoki. Naa najoki ntae ntaashokoki pooki toki inyi erikore aa nkishu aa biotisho o pooki toki. Naa kajoki ntae ashe oleng metamayianata Enkai matoning'ito kulie tumoritin niyiolo ajo metaa duo oshosho kura entoki naji kenda kenda baba baba nikijo apa mekure nikijo taa Anthony nikijo apa mekure kiyieu enegilat entegelu olarikoni mme enegilat mekure kiyieu nyoo enegilat tenitejo Franco tenitejo likae emishukushuku ake nyoo. Kitok oleng tentoki naji Azimio. Ore Azimio ketii kuna patii pookin. Kake entayiolo ajo kaji kitii enaa empati. Eneniketu? Eneniketu? Neeku